Bocap Monster kali ini ready dengan popor taktikal ya teman-teman. Untuk chambernya ini sudah support magazine dengan grendel tipe sat lever dan juga sudah ada cancel kokang yang bisa kalian adjust ya. Untuk rel telenya ini di jenis Picatinny ukuran 22 dengan dudukan tele di ukuran 11. Untuk larasnya ini dipanjang 60 cm, sudah ada nempel dan juga cincin larasnya ya. Untuk tabungnya ini spesial dari Bocap Monster, kapasitas 500 cc, main aman di 2500 PSI. Nah teman-teman, unit ini tuh kita bandrol seharga Rp3.500.000 aja. Buat kalian yang berminat, langsung aja screenshot lalu kirim ke nomor WhatsApp admin.